4 o 5 meses de crecimiento. Si ustedes le tocan la espalda, seguramente todavía no tiene un casco muy duro. Entonces digamos que uno de los principales riesgos que tienen pues, estas especies, caimanes blancos, caimanes negros, cuando nacen, pues es el riesgo también de los peces o pirañas o diferentes, digamos, depredadores. Una de las problemáticas actuales es el consumo de la carne de este animal, sobre todo la parte de la cola. Si ustedes le tocan el principio de la cola, es pulpito.